Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a Shaggy 1. Amenewa ndithu ndi wachinyamata wa chipani cha UTM amene akulankhula mopsa mtima kunenetsa kuti ngati akuluakulu ena achipanichi alandira ndalama kuchokera ku mitambo kuti agulitse chipanichi, zimenezo sizitheka ndipo UTM padakali pano iyima payokha, sipanganso alliance ndi anthu amene adawazunza m'mbuyomo. Amene simukudziwa, chipani cha mitambo ndi chipani cha Democratic Progressive Party ndipo zimenezi a Shaggy 1 akuoneka kuti akulankhula chifukwa choti pakumveka mphekesera kuti ena ake achoka ku chipani cha dpp ndi cholinga chokuti akalowe ku utm pofuna mpando wa president. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti a Shaggy 1 akuti bwanji pa nkhani ya utsogoleri ku chipani cha utm pano pa Nyasa VoiceBox. Yeah, good evening, comrades. UTM comrades, good evening. Comrade Shaggy is here. Ndabwera. Ndabwera. Ena malongolo azanu zanu zulo mwakuti mwakuti ndiye ndabwera. Eh, ndabwera chikwanikwani ndabwereratu. Ndikungofuna kuti ndikupangeni warn akuluakulu amene mukuziwa zonena kuti mukumalandira tindalama tanu tomatengeka kaya kuchokera ku mitambo ukoko ku mitambo. Ndingokuchenjezani kunena kuti ifeyo tikuona diso lathu lijani lili patali. Ifeyo chipani ichichi cha UTM anayambisa Saulos Chilima. Chipani ichichi sichingalandidwe ndi chipani china chimene nachonso chikufuna yoti chitumize nthumwi yoti izalande chipani ichichi. Sizingatheke, palibe. Chipani ichichi kuli bwino chipita kwa mwini wake Mary Chilima basi, osati zonena kuti muzikatenga ndalama zanu ku mitambo ndiye muzikakhala ngati kuti mwina muzikapanga zanu zanu. Palibe, ife imene singayimve. Tikuuzeni choonatu, tikuuzeni choona. Tiyamba napo, tiyamba napo, eh, tiyamba napo. Nanga achinyamata ake tili ifeyo, sizingatheke zimenezo. Apopo ndiye muuzani ife kung'alula kung'alula. Aliyense ani maganizo ake, aliyense ani maganizo ake. Ifeyo zongotitengera alendo wonena kuti kumene achokera sitikuwaziwa, kungonena kuti hayi, awawa ndi amene atasogolera chipani, izozo palibe. Chipanichi mwini wake alipo, Mary Chilima ndi amene atayime pa chipani ichichi, whether someone likes it or not. Mwini wake wa chipani ichichi imene wapitira Chilima ndi Mary Chilima ndi anthu ena amene iwo anali kale mchipani chathu cha UTM. Sizongobwera pano kumakatenga alendo ena ake mwakuti mwakuti, ayi ayi, bwerani panopo muzasogolere. Anthu ena ake apangana ukoko, ali asogola, iweyo sogola, tikalande chipani. Zosatheka, sizitheka. Ndipo tikuwuzireni tuni kuti sizitheka. Eh, apo ayi, mukangoyerekeza kupanga izozo, ife achinyamata inu akuluakulu tikutchetchani masitozi moyipa kwambiri. Tikukamba zimene zili chifukwa 1 ife zimatiwawa kwambiri, kunena zona. Sikuti ine Shaggy 1 commander, katundu wamkulu kwambiri, singamapange zinthu zamasewera kukangotengabe chipani kukachigulisa kwa anthu ena ake, anthu onse oti mwina anatizuza kwambiri nthawi yambuyo. Ena fe tamangidwapo ndi anthu omwewo, ndiye mufuna kuti mutenge chipani kukachigulisa kumene koko? Sizingatheke. Inenso ndachinyamata anzanga nuneneratu kuti chipani ichichi cha UTM sichipita kwina kulikonse kumene inuyo mukufuna muchipitiseko kwa anthu amenewo, sichipita. UTM izakhala UTM, izayima payokha ngati UTM, ndiponso sizikufunanso kuti kapena kuti wina ake apange chanchani, yayi. UTM is UTM basi, ichocho ndiye muchiziwe. UTM will remain UTM. Ifenso achinyamata commanded by ine Shageman ndikunena kuti sindikuopa. Musayerekeze kupanga dala zachibwana, musayerekeze kupanga zachibwana. Pali anthu ambirimbiri panopo akalekale onena kuti they can be helping chipanichi. Zoti muzikanyamula alendo ena ake uko kumanena momwe kuti ayi, ngati ife munthu wa UTM sakusogolera pamene poponso ifenso sitingalole. Ngati ili alliance, tivomera pokhapokha wa UTM ndi amene azasogolere, amene anali wa UTM kale. For choice cha ife pachina chilichonse chimene mupanga ife chili kwa Madamu Chilima, ndecho ine mucha muchiziwe. Ndalankhulapo mbali yanga. Wina ukabwera dala ndi zako zako mwakuti mwakuti, ndikung'alulani pompano live.